Niroksong mani bagai ante kaisa kok aro act ma kaisnai khana 19 January kok borok basa divos nei seng luazimana laigu palai laigu te kuthumlai obo kok borok no sonman nomani te luazimana laiguni kaham kintu 19 tarik January ne sini kok borok ni dimya ha kok borok oha nokha tal ya phang ni simi tong phai mani siri city santaga dangai phani simi oro kok borok sore phaigu kok borok din khana niya haifana sarkari bhabe security romani din nei palai laiga abo sini borok rokni kaisa tamusinai wan sukungsi kintu khana sini kok borok de haya tabo sarkari security romani din abni hisabe degi palai lai to abna kuno arani ani objection kari fiaba kok borok din kuno particular khana ni din hiya আর particular khana ni bosot bisia kok borok generation to generation simi faimani o ha nokha yung tirfra hadangai madangai fani sim faimani obo kuno sing tak joratei asuk miat ungkha tiring hnei sing palai le tiring ni sekang se borok tongkho hai deba tiring ni sekang sing dorok to phato kho chung tak tiring hnei tak busuk bosor ni sing gole lai bisi a tiring ni sekang se sok borok sanai bosole tongkho ani mane kok borok de 19 tarik January obo sing sarkari ni babe abo communist tongprok declare khaimani pia kok borok no asuk sikon khlaiei ratajak nai manui ya abo belai hilik belai ya phang ya ring suja hambai